Masithabathele thuba ke sikwamkele kwinkqubo yethu emnandi kakhulu Ezokholo Gospel Show Channel 260 on Mpuma Kapa TV. Igama lami ke ngubongani yona. Ndiyakwamkela kwinkqubo yethu emnandi kakhulu kuzoshunyelwa, kuzoculwa, izaba mnandi kakhulu eshoya namhlanje. Kodwa ke masiqale ngedevotion yethu emnandi kakhulu. Bhuti Bongani, masikwamkele kwinkqubo yethu. Enkosi kakhulu man, ndibulise kubaphulaphuli, ndibulise nakuwe. Yes, uBongani Matomela ngowaphi esukaphi? uBongani Matomela ngumuntu wasengqushwa, but ke ndihlala apha eGqeberha, but I always identify myself within Ngqushwa because that is where I was born and bred. uBongani Matomela is a born again Christian, baptized member of the Seventh-day Adventist Church. So that is Bongani Matomela. Amen. Budwa masingatyi ixesha lakho elininzi ke masukunike. I believe ukuthi ke unayo imessage ufuna usinikela namhlanje. Yes, enkosi kakhulu. Mandibulise kubaphulaphuli bezokholo gospel show. Namhlanje sizawufumana i-devotion yethu, a short devotion that I think talks to a situation esikuyo in the beautiful city we live in, iGqeberha. So our devotion, we will get it from the book of Nahum, chapter 1, verse 7. So we only read the one verse and we talk about it. So from my version, it says, Nahum 1, verse 7, "The Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust in him." The Lord is good, a refuge in times of trouble. He cares for those who trust him. This is the Lord's word. May the Lord bless the reading of his word. Amen. Amen. So as we know the times we are living in Gqeberha, in every corner, in every newspaper, when you are opening the TV, you get sad news of how crime has salvaged Gqeberha. There are killings, there is everything, there is crime rate is on high. Now we get this verse from the prophet Nahum, saying that the Lord is good, a refuge in time of trouble, and also he knows those who trust in him. So this verse has three parts. Firstly, the first one is the Lord is good. The second one, he's a refuge in time of trouble. And the last one is that God knows those who trust in him. Now, briefly, the context of the book of Nahum. Nahum writes this book in a difficult time in Israel and also in Judah. Israelites were under the captive of the Assyrians. As we know when we read the Bible and also as we read some commentaries about this verse, that the people of God were under a difficult time. So Nahum writes in such a difficult time that the Lord is good. Now this is a contrary. You are in a bad situation, your life is messed up, everything is not going well, you are unemployed, the crime rate is on high. Then comes someone and say the Lord is good. Ish. Now Nahum is giving us a concept that says our God, or the goodness of the Lord, is not dependent on situation we are going through. You may be unemployed today. You may be in a situation that has no hope, that is not promising. But Nahum is saying, even in that situation itself, the Lord remains good. Because of time, let us take the second part. Now the second part says, he is a refuge in a time of trouble. Ndingumuntu okhulele ezilalini ke. Ezilalini siyazingela. So kubakho inyamakazi, ezinyamakazi ke ziye apha emadlelweni nasemahlathini zifumane indawo that they would make them as their refuge. So whenever there comes trouble, ezinyamakazi will go to that place ezawufumana a refuge khona. And also the background of this concept is Nahum 80, the Lord is our refuge in time of trouble. Bekusithi kwaSirayeli, when you have mistakenly killed someone, ubucetyiswa kwaSirayeli that you must go to a house of refuge. This house of refuge, that is where you would find safety, so that even nalomntu umenze lento angazi avenge kuwe. But it was so unfortunate that
At times, even though there were these house of refuge, bekubakho abantu abathi sele zikhona ezi house of refuge bonzakale zikhona. We can take Abner. UAbner wathi enze lento bendisandoyicacisa, wathi endaweni yoba aye kwi-house of refuge, he went to a party. While he was busy drinking, entertaining himself, enjoying himself, lwafika utshaba lwamhlasela. Now, King David, in Abner's funeral, uthi xa esenza speech, how can you die as a fool? Because there was a house of refuge. There was a place that you could have run to and be safe. Now, uthi nguNahum, uThixo wenza lo msebenzi. Whenever xa siphila kobubomi, we have no place to go to. We can run to the Lord. Yes. Uthi yena uSolomon xa ethetha ngoThixo uthi igama likaThixo liyinqaba ende amalungisa abalekela kulo. If there is a place, if there was a place that we can run to as abantu bakaThixo, ukubalekela kuThixo. And the last part, Nahum says, God knows those who trust in him. IBhayibhile ke inamazwi ewathethayo. I think uPaul ubhala amazwi athi noko ke limelithe nkqi ilitye leseko lembombo. Linambhalo uthi uThixo uyabazi abazimela ngaye. We may not be known in this world by so-called people of this world. We may not be known kwi-community esihlala kuzo because we do not have special surnames. We do not have materials ezinokwenza into basaziwe ngabantu. But now bring this wonderful message ethi uThixo uyabazi abazimela ngaye nabathembele ngayo. Isaiah, if I would invite him today, ebeza kuthi yena, those that are known by God and also trust in God. Amen. Bazawubaleka bangadinwa, bazawugidima bangatyhafi bangakhubeki ukusuka apho because God knows them. And also uThixo ubanika istrength, bazawufumana istrength so babanyuke njengenkozi and they would fly high. Now, but eyona nto ibalulekileyo ke in God knowing us, bekunganathi when God knows us, bekunganathi singamazi uThixo. Uthi ke uJob yena, after he had gone through everything in life, bantwana bakhe babhubha, his livestock was taken away, he lost everything. Uthi uJob, when summing up his life, uthi, I've been hearing about you. He's talking about God. I've been hearing about you, but today I know you. May we reach a point in our life when the goodness of the Lord is shown to us. Amen. When God becomes our refuge. When God knows because we trust in him. We may get to a level where ourselves we will know God. And proudly so, we will say like Job, we've been hearing about you, but now we know you. May God bless you. Amen. As you are going, whatever you are going through, you know that whatever situation you are in, maybe the situation you are in is dire to an extent that you don't even see future in front of you. You are even thinking of committing a suicide. I'm saying to you at home, do not do that. May the goodness of the Lord shine upon you so that you can take God as your refuge. After you have taken God as your refuge, you may trust in him because God knows you. After you have done that, and it's even the Bible that says, call me in time of trouble. I will come and rescue you. The only thing I want from you is that you may praise me. Amen. May God bless you in Jesus' name. Amen. Amen. But Bongani, thank you so much for the powerful words. I believe ukuthi ke ukhona umuntu obukeleyo phayana lamazwi afike engxakasane kuye bewalindele. Masikubulela ngalonto leyo. Thank you so much. Alright, xa siphinda sibuye kushow yethu mnandi kakhulu siza kuphathela ke
i-interview ezimnandi ebesikwindawo besimenye kuyo. Battle of Quartets bekumnandi, bekuculwa phayana, bekukho into enje emnandi ngomculo omnandi kakhulu ebesiwumamele. But xa sibuye evenkileni siza kuxelela more about it. Stay tuned. Masiphinde ke sikwamkele kwinkqubo yethu emnandi kakhulu Ezokholo Gospel Show. Usahleli kunye nami ke uBongani Yona. Bendikuthembisile ukuthi ke besifumene isimemo esimnandi siyokumamela umculo omnandi weQuartets, Battle of Quartets eTramways. Bekuculwa ke phayana ndibona bachini amadoda azimisele kwaye kuyasetyenziswana kumnandi. Masibaleke siyokroba ukuthi benza ntoni pha. Ukanti ke ngelithuba ndinayo iClarion Voice, yona ke icula kamnandi, ihambile yakhenketha izokufika apha kule Battle of Quartets. Silapha ke kunye nayo isiculele kamnandi apha yasivisa umculo omnandi unesinqe. Masiqale phatata, khawusichazele ukuthi iClarion Voice iqale nini? Alright, enkosi kakhulu. Okokuqala manje sichaze igama lami. Kukhaya lethu akwaLukhubeni. Apha kwiClarion Voice ke mna ndicula ibaritone. Right, umbuzo ke obuzayo uthi iqale nini iClarion Voice? Iqale phaya ngo-2021, around 2020-2021 sahlanganisa ke, kodwa ke saye siqina ke ngokusisomelela sihambisa ke indaba ezilungileyo sileliqala lingabane.
sisuka ke alright inkosi kakhulu. Tata uNtaba masikwamkele nawe enkqubeni yethu sibuze ukuthi ke iClarion Voice njengoba iqhubha icula iye yamenywa kule event yanamhlanje serve ukuthi ke le event apho ine benefit ezithile mhlambi ke involvement yethu kulomcimbi ungakanani kwaye nisixhasa kanani esisigqibo sobana lo mcimbi ubona bana kukho ibenefit eyenzelwa abantwana. Kumnoneleli ke kaNtaba ndicula ibhesi. Lo mcimbi kuthi uye wasiphakamela kakhulu ngakumbi nangakumbi kusobonakala into kokuba unegalelo kubantwana abathile ekufuneka nabo bakwazi ukukhula benazo izinto bekhula benazo nebazifundileyo ezobenza babe ngabantu ababhetere kwixesha elilandelayo. Sitheke kusohlatywa elikhwelo sabona into kokuba hayi asinojika masize ukuze sibe negalelo nathi kulomcimbi umhle kangaka. Osikakhulu tata Sibulele. But masikwamkele nawe enkqubeni yethu. Owakhumbuzo would be now that nicula umculo weGodet yintoni ewenza umculo wenu ukufumanise kubana awutshintshi umnandi kwaye abantu bayawuthanda? Alright. Mandiqale ndizasiqala igama lami nguVuyisanani Nabileyo Ifani ndicula i-second tenor apha kwiClarion Voice. SiyiClarion Voice okokuqala mandiqale ndichaze nje igama likaClarion. Ubukele kwi-movies uyawufika xa umkhosi uzawuhlasela kukho ababantu ufike bephethe amaxilongo pha bawakhalise bhompo and then after bewakhalisile elinye icala liyayazi ke ngoba kuzawuhlatywa umkhosi. So nathi ke ngoku as iClarion Voice sihlaba umkhosi ngokuba sisithi uYesu uyeza okwesibini sishumayela lo vangeli. So sibambe lo vangeli thina ngolo hlobo ke ngoku isigidimi sethu asitshintshi nendlela esicula ngayo ayitshintshi sisoloko siyibambile kuba sihlaba umkhosi othi uYesu uyeza okwesibini. Nkosi kakhulu. But wakhumbuzo would be now that ucula Clarion Voice zeziphi mhlawumbi izinto nosikrobiso kanye inye othi hayi sipheka lo mcimbi ngoku nanzi into abaphulaphula kanye ababukela abanoyilindela kwiClarion Voice? Enkosi kakhulu mandibulise kubabukeli beMpuma Kapa TV. Igama lami ndingumlungiseleli Nabileyo ndicula iTswina i-first tenor ke ngesingesi. Abantu ke abayithanda iClarion Voice bayolandela pha kumakhasi onxibelelwano ingakumbi kuFacebook ibhalwe Clarion Voice. Sinazo ke into esisiphekayo into esinothi intoni single ezayo kodwa ke izawuhamba advertiswe pha kumakhasi onxibelelwano. Inkosi. Nkosi kakhulu ke tata. That was the Clarion Voice isichoka mnandi ke nayo it was part of this project. Masiphinde ke sifumane elinye iqela ezokuthi sichazele banzi ukuthi ke what is their involvement kule project. Wow, umculo omnandi ongake siuvileyo kodwa ke masiphinde sibuye emva kwevenkile sibone ukuthi ke bazasiphathela ntoni. Stay tuned ungabheki indawo. Masiphinde ke sikwamkele kwakhona kwinkqubo yakho ithanda kakhulu Ezokholo Gospel Show apho ke sikuphathela umculo omnandi sikuphathela nezinto ezimnandi ezibabe sesitshila ukuthi ke sipha eTramways Battle of Godets Freedom Day kumnandi kuyaculwa. Masiphinde ke siyoqoba ukuthi ke basiphathele ntoni phayana. For the things He has done for me, things so undeserved, yet He gave.
I was blessed today. Ibishow emnandi kakhulu. Siqale phaa kuBhutbongani Matomela wasinika i-devotion emnandi wasomeleza wasiqinisa. Saphinda sahamba sasabela ubizo sayotshona eTramways. Safika kuculwa ke phayana kuculwa kamnandi. Ndiyathemba ukuthi nawe ke ishow yanamhlanje uye wayenjoya kakhulu. Masiphinde ke sibonane ixesha elandelayo. Same time, same place.